Bakunzi bahori CANAAN TV numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mana datarugira vyose uri mu ijuru, ndagushima kandi ndagukunda, ndakunenahaza kandi ndakuririmbira ishimwe kuko uri umwami wacu, uri umwungere wacu, uri umurinzi wacu, eko uri umutabazi wacu. We ntusinzira ntuyiza ku bwacu mwami Imana, n'ibisari biduteye ubwoba ubihundiramwo bitunezereza kubwo urukundo rwawe. Rero mwami ushimagizwe kandi ubahwe muri byose na hose, mu izina rya Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo umwasi wawe niwe agiye kushitsa mu masezerano. Umwasi wawe niwe agiye kwihutisha amasezerano yawe. Haleluya, haleluya. Izo mbaraga ariko arakoresha azi ngo nizigira zikwice. Yo haleluya, nizo zihindutse igikoresho, nizo zitumye Imana ihaguruka kugira ngo gushitse kwisezerano. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Esther igice ca 5, turasoma kuva ku murongo w'9 dushikane ku murongo w'14. Nuko uwo munsi Amani asohoka ahimbawe, afise akanyamuneza mu mutima, ariko abonye Moridekayi ku kirimbi bwami atamuhagurukiye canke ngo amuroreshe ko n'ijisho, bimutera gushavura cane. Yamara Amani ariyumanganya, arataha, atuma guhamagara abagenzi n'umugore wiwe Zereshi. Nuko Amani abiganira uko atunze, uko bimuhaye icubahiro, abana biwe ingene ari benshi, n'ingene umwami yamushize hejuru muri byose, kandi ko yamukujije kuruta abaganwa b'umwami n'abishikira biwe. Amani arongera arababwira ati, kandi n'umwamikazi Esteri nta wundi yakundiye kwinjirana n'umwami ku nzu Imana yateguye atari jewe. Mbere n'ubu yantumiye ngo nejo nzojane n'umwami. Ariko ivyo byose ntaco bimariye nkibona wa muyuda Moridekayi yicaye ku kirimbi bwami. Nuko umugore wiwe Zereshi n'abagenzi biwe bose bamugira inama bati, nibashinga igiti c'intambwe 50 z'ukuboko uciriye mu nkokora, maze ejo uzosaba umwami atange Moridekayi bakimumanikeko, uheze ubone kwinjirana n'umwami mu nzu Imana unezerewe. Nuko Amani ashima inama, aca ashinga ico giti. Amen. Ariko ndakunda Imana basha, nukuri dukunda Imana kandi tuyironderana umwete kandi tuyumire ko Imana ni nziza. Urumva Moridekayi yari umuntu yubaha Imana cyane. Aravuga ati, jewe nta muntu w'inyama n'amaraso nzokwigera mfukamira, ntawe nzokunamira, Imana yanje yonyene niyo nzokunamira. Hewe ngo Amani ngo biramubabaza bikamujya iyo abana abandi bantu bose bamuha icubahiro, ariko umuntu yitwa Amani yitwa Moridekayi akabona nta namwitayeho, bibabaza umutima wiwe cyane cyane. Hanyuma urazi yuko yari yanavuze yuko abayuda bose, ahongera n'abayuda baswe kubera Moridekayi, ngo yari yasabye umwami atumviriza, wandike ubwami bwawe bugera, wandikira abaganwa baganze intara zose ko abayuda bose barinda kwicwa. Ati kuko n'abantu babi, urumva utabikuyeko bazogukorera ibara. Umwami yari yamaze gusinya itegeko ryo kwica abami abayuda ryasohotse. Esther niho Moridekayi yamubara ati, haguruka, atudahagurutse ibara riraguye. Byamaze gukwiragira intara zose. Ati kandi utabikora nawe nta kabuza, nawe ntawe uzi kuzosigara.
kandi Imana ishobora no guca ku wundi muntu tugatabaga mugabo itaciye kuri wewe. Rero ngo yari yatumiye umwami kugira ngo abanze amugwishe neza, abanze amushire mu kirere ashobora kumusabiramwo ikintu cyose yifuza. Umugore w'ubwenge, haleluya. Umugore w'ubwenge ntapfa kuvuga ibyo abonye byose mu gihe cyose agombeye, haleluya. Hanyuma umunsi rero wa mbere yari yamutumiye, bagiye gusangira n'umwami. Urumva rero anaha dusome ngo Amana asohoka anezerewe cyane, atumira abagenzi biwe n'umugore wiwe, ababwira vraiment ubutunzi afise, ababwira icubahiro umwami yamuhaye, ingene yamudugije, amubwira n'ingene umwami kazi yamutumiye ari babiri n'umwami gusa. Yumva nyene aratoneshejwe, haleluya, haleluya. Ariko aravuga ati ibyo byose nimbona ko ndabifise, hariho umuntu ankorogoshora. Ati hariho umuntu yitwa Moridekayi yama yicaye ku irembo ibwami. Ati uyu muntu nkimubona nukuri naho norya naho nonywa ntibyoshika mu nda yanje. Ara ahantu ambuza amahoro, haleluya, haleluya. Bana b'Imana, abana b'Imana nta narimwe zo kwigera bahuza nabo mu bwami bw'umwiza. Ubushobozi bwari muri Moridekayi bwarajya Amani. Bamugira inama ati rero wewe ihutisha ushinga igiti. Ngenda kubwira Imana itabona umugambi Amana afise ntiyari kwihutisha gushitsa isezerano. Ariko Imana ibona umugambi wa Amani. Imana iravuga ati ndahagurutse, haleluya, ndahagurutse kwihesha icubahiro. Iki nico gihe, haleluya. Imana irahaguruka iteza umutima Hasuwerusi umugabo wa Esiteri, imuteza umutima uzuyemo urukundo. Yumva kunze umugore wiwe, yumva nezerewe umugore wiwe, yumva nta kintu kimwe atomukorera. Ubundi itegeko yarisinye, byari bigoye ko arisinyura. Ariko iyi Imana ihagurutse gukora, nibitakunda birakunda, haleluya. Nibitakunda bigira iki? Birakunda. Rero ngo igitara kimanika, umugisha inama ati wowe rero genda umanike igiti, ambwe n'umusaba umwami umumanike ko musa ubeho utekanye. Hingenda kubwira hariho abadakogwako. Abana b'Imana ntibahangaga, abana b'Imana ntibakogwako, haleluya. Kuko Imana ibafitiye ipfuhe rikomeye, ibafitiye ipfuhe rikomeye. Ngo usomye inkuru kayibandanya, Amani yaratumiwe. Esiteri yatumiye umugabo wiwe ko yaramubaza ati Esiteri none ushaka ndagukorera iki? Nukuri numva ndi impatient, numva nkeneye kumenya icyo ushaka ndagukorera. Ati naho umbwira ngo ndaguha igice cy'igihugu ndakiguha. Urumva Esiteri atoya ugarutse igihe kabiri byoneza. Ati kandi ugarukane na Amani. Urumva Amani yararindiriye invitation ya kabiri. Niho rero umwami Imana yamubuza amahoro, iramubuza amahoro. Ngo niho yafata igitabo kidonda ibigenda biba ku ngoma yiwe. Asanga ari umuntu yakoze ikintu gikomeye kandi nta kintu na kimwe bamuhaye. Yari Moridekayi, bagomba kumwicama, aramuburira, haleluya. Bantu b'Imana gukora neza ni byiza, kandi igihe kigeze, haleluya, igihe kigeze ineza abakozi ribukwa kandi kakubera inyungu gusumba uko bari kuguhemba ukikora ikintu. Moridekayi bamuha nka kado, byari kuba byibagiranywe, ariko yaronse kado y'igitangaza, haleluya. Niyo yaronse kado y'igitangaza, atabara ubwoko bwiwe ndetse nawe araduzwa haba udasanzwe mu gihugu, haleluya. Kuko igihe cy'Imana iminsi yose cyama kigitsiki, igihe cy'Imana cyama ari cyiza, haleluya. Igihe cy'Imana cyama ari cyiza. Urumva Amani yari yateguye kumubamba, haleluya, ariko ntiyamenye ko habaye igikoresho gishikana Moridekayi mu isezerano. Ntiyamenye ko baye igikoresho
kigiye gutabara abayuda bose. Haleluya. N'umwasi wawe uzumuhezagire. Hari umunsi ari wazoba igikoresho. Haleluya. Ari wazoba igikoresho cyo kuduzwa kwawe. Amen. Amen. Moridekayi ngo umwami wacarabaza ati ninde ari hanze, kuko Amani yari adasinzira, avuga ati ni gute je nikura kuyu muntu, ntiyari yasinziriye. Haleluya. Umwami nawe ntiyari yasinziriye, yumvire ngene ice yokorera uyu muntu. Haleluya. Bamubwira ati ni Amani. Ati none ga Amani, ndakubaze, umuntu wifuza kugirira neza wumva wo muhiki? Ati je niyumviriye ndarondera ikintu noho umuntu kugira ngo anezerwe, ndamwereke ko nezerewe n'ikiza yankoreye. Ati ntakibuze. Undi kubera yumva ari we aravuga turazi, atufashe ifarasi yawe n'umwambaro wawe n'impeta yawe. Ati hari umuntu bagenda bamutambagiza, ati mu gisagara cyose bagenda bavuga ngo nguheraba umuntu umwami akunze kugirira neza ngene byamugirira. Ati kandi naho nyene uraba umunyacubahiro wa mbere mu gihugu abari babikora. Ati nukuri wiyumviriye neza cyane, tenda nezerewe. Ati ivyo byose ugende ubikorere Moridekayi. Haleluya. Haleluya. Ati ugende ubikorere Moridekayi umwe yama yicaye kw'irembo. Amani ngire yakubiswe n'inkuba. Haleluya. Bantu b'Imana, nukura basi bacu ntitubange. Nasanze tudakwiye kubanka, ahubwo dukwiye kubasengera ngo babeho, kuko nibo bazotuma twinjira mu masezerano. Kuko hari iby'Imana idashobora kwemera, hariho iby'Imana idashobora kwemera. Hariho n'abakuroga, hinge nkubwire muntu w'Imana, n'abakuroga hari igihe Imana ivuga ngo enough is enough, birakwiye ugejeje nahanyene. Ntushobora kwa muri kura cumita icumu umwana wanje mu mutima. Haleluya. Imana igashavura kagushikana ku isezerano ryawe. Rero umwasi ntukamwanga, ntukamwanga. Amani niwe yatumye isezerano ryihuta, kuko iyo atadesida gushinga igiti ngo amubambe, Imana ngira yari kurindira. Ariko Imana iravuga ati harageze. Haleluya. Rero umwasi wawe niwe agiye kuba igikoresho c'Imana cyo kugushikana mu masezerano. Haleluya. Moridekayi agirirwa neza, abayuda baratabawe, imigambi bari bateguye gukorera abayuda umwami yavuze ati genda mukore namwe ibyo mushaka, abayuda aho muzoba muri hose namwe mubakore ibyo bari babateguriye. Rero umugorosi by'ukuri, umwana w'Imana, Imana imufitiye ipfuye, Imana imuhoza kwijisha. Rero ntugire ubwoba, uyu mwasi wawe ashobora kuba igikoresho kigushikana mu isezerano. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana y'amahoro, Mana y'imbabazi, uri gitangaza mwana. Wewe byukora birenze ubwenge bwacu, aho umwasi ahinduka ugushikana ku isezerano umwana w'Imana, ni gitangaza. Ivyo niwe ubikora, niwe ubishoboye, kuko byose bitangwa n'imbaraga zawe. Mwami wanje, Mana yanjye, ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icyubahiro cyose kibi cyawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo twizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.